Ruru Rara Entertainment atum patir pi ponsi online pen Kangnek kachepate ki bipon asailong ki haidun bang pli atum aphan nong e ki bipon. Okpran kilang jasame doktor atum kachethan Kangnek thekta isi okpran aphan mesen. Jongda me Kangnek ke munira tuma kailong Kangnek thek the tum tadu. Lapen ingnek thek pi kamunira tum tadu. Mate Kangnek pena jok aning chiparong klang abang pu bang pli atum ta penangdo. Kangnek ke okpran aphan mesen binong pu Ruru Rara Entertainment abutung atum matha ponsi Kangnek ke thek atum aphan online pen Kangnek kachepate website ipon lo. Bangso online Kangnek kachepate kapadu ponolong ke chengsianong e kachepalong dun lake sangti hidi pen sangti sangwain tipi. First runner up along American Legend Day, second runners up along Uncheret pen Babu Inhi pen Radatun Kangwai anong e bangke. West Karbi Anglong pen Borsing Inhi aphansi Kangnek theknai anong e ipon lo. Roshan Hanse report Karbi Anglong live. Do mi dihan lo Ruru Rara Kangnek kachepate ki dia lo atrangsi anong e kilong abang lo ni bimen sangti sangwaing piti sangti hidi pen lasi alang litum Ruru Rara tumhan choro lo ningkang sam akardom pajirek lo lasi nilinong e talong pon lo ning samjin lo lasonong e lasi an so se non nang Japon thutha non ke Kangnek kachepate pelo non ke bang thuya bang ke kaciru pusitame ke pacilai pusitame ma son ma kajukor pusitame lahai stame nang Japon thutha pusigi binang litum hanang chun